iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Awaten nyo tinaimpuswan a panagyaman ko gapu iti ingkay panang tartarabay dito'y nanumo nga channel tayo. Agan annad kayo kumaakanayon kakabsat. Ti surat nga intay kan biag kita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Alma, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sa nga pulo laeng titawan ti anak ko idi natay ti asawak. Manipod idi agmay sa akon anangisakad iti panagbiag mi. Gapu iti rigat ti biag ken awan nagadalak awan nga rod natalged a trabaho a mastrakak. Napilitan ak nga rod nga inmadayo tapno mapan makitegged kas may sa akatulong iti syudad. Kat inbatik ti anak ko iti maysa kadagiti kaarubak. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Napatumarkon ni Sir Rodrigo iti agas na, Ma'am Beatrice. Agyaman ako na ikan kalma. Malaksid iti trabahom iti grocery. Dakal pa iti maitultulong mo dito'y balay. Kastamutan ti panangasikasom ken ni Rodrigo. Awan anyaman na, Ma'am. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kanyak. Makunak ang nag-asat kami nga ag-asawa. Gaputakas ken ka tinatumpungan mi. Saan kami man ang naadaan iti anak. Naadaan kami mat iti baro akameng ti pamilya. Ket si kaday ta, Alma. Ayun gayam. Adda good news nga ipadamag ko kan ka. Good news ko na, Ma'am. Wan, napagnumuan mi kin ni Rodrigo nga ipaalami maten ti anak mo. Da kami ti mang paadal kan kwa na iti kolehyo. Agpaiso ka di daitang, Ma'am. Wan kunakmat. Iti kasta, agkadwa kayo matlaang. Total, nalawa mo to'y balay. Ay na, agyaman ako na, Ma'am. Nabayagan akayat ko amakaden namanen ti anak ko. So nga agsagana ka, tainton bigat matlaang. Agawid ka ijay probinsyayo. Kat iti pa nagsublim, ikuyog munto matan ti anak mo. Beatrice, Hmm. inala ka di matla amin ni Alma nagitin sa ganang mayawid na pasalubong para iti anak na. Intat ko amin, ngam imbati na mat dagiti daduma. Gapo siguro, tao may matlaang dito iti anak na. Nagaget, kan nasingpet. Mapagtalkan pa ni Alma. Husto ka, Rodrigo. Iso nga rod asa anak ang masayangan amang tulong kan kuan. Kastamatan iti anak na. Sabay kuma, tatinawid ti anak na, ti kinasaya at ti inana. Mildred, Manang Alma. Apay nga da ka nga iti tao. Anong ti kayat ko asawang? Apay adi mo imbagbagaan sumangput ka ita. Siyempre, kaya't kayo asorpresaan ng rona ti anak ko. Ha? Kailiw ko na yan ti anak ko. Sa dino ngay ti ayan na. Ay, kwa manang.
Di ka kumagong ungot ngam nagtalaw ti anak mau. Anya, kano pa'y, iti anya aga po. Kuha ngamin manang, kadagito'y lang manang, nagtangkam ngamin ti ulo na. Puro barkada ti asikason na, iso nga inong taka. Jakmat ni namnama, asakitin nagayam ti panangungat ko kinkwana. Dayay, nagtalaw matan. Diyos ko, sa dinong ay nga ti ayan ti anak ko. Sa dino ti ayan ni Adrian. Kasta ti ko na ti kaarubak, sir, ma'am. Di na kanuam mo no sa dino tinapnapanan ti anak ko. Ala, huston, di ka nagsangit, Alma. Di ka madanagan, tatulungan na ka mang sapol iti anak mo. Agpaiso, sir. Wen, adaladawan na ka, saan ka di? Wan, sir. Oh, ala. Mabalin na ka mo't ako yugon ni mam mo, amapan ka nagiti istasyon ti radyo. Tapos panawagan kayo, kat masapulam ti anak mo. Wan, sir. Sige, sir. Ibagayo lang no kaano ti papantayo. Ay, sapay lang kumatawan ti ka sa napasama kiti anak mo. Daytang matikar kararag ko iti Diyos, sir. Madamag kuman laeng. Mapagtalkan ka di mo't laeng, tinangibat siyam kan nangitalkam iti anak mo. Sir Rodrigo. Amangan mo't no da makagapo-agapuanan ti tao anang italkam, iso apimanaw ti anak mo. Nakasagana ka din iti pagnata, Adrian. Ako madandanagan ak manong Jigo. Anya? Ita lang amin nga ramidak ti kastoy. Amo mo't baro asaltak lang iti grupo. Panaglako iti prutas kan balot ti sigod nga aramidak tapno agbyagak. Ket siyak tinang tulong kan ka tapno agbyag ka iti nasayat. Inikan ka iti kawas mo. Pinakan ka. Pinagyan ka dito itagos ko. Amok day ta manong Jigo. Jak tamalipatan day ta. Di ka matanagan. Nairuama ko ni tikastoy a trabaho. Manong, sa dino ti pagtakawan tayo? Sinaglang dito, Adrian. Nalakala nga mas trak tayo ti dayja palay. Ngamin, nabayagan na pinalpaliw ko dagiti agnana edi jay. Nakapanawagan kamin kadagiti istasyon ti radyo. Sapay ko mata mga gandag iti makamamo ni Adrian. Kat maidanan dagan ko na. Iti kasta, agkita kami matlaang iti anak ko. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Ipalubos mo ka iti panagdan namin mananngagi na. Jak lakit di mapakawan ti bagik, nadada ka sa mapasamag kan kuana. Buisit! Oh, manong Jigo. Payakas taon na iti pungtot mo. Anya tinapasamak? Piste talaga na dyan, Mario! Ha? Apay ni Mario, manong? Samkit di ka no na makaumahin ton rabi eh. Agtrangkaso ka no. Kat di nakabayalan ti Romar. Ay, tilo ko. Mawatam latan manong Jigo. Tadamat gayam sa gubanit na. Kanya pa ngay. Jakmat mabali na pilitan. Amang ano sumabit tayo, gapukan ko na. Sino mo ti sana makabungtot. No kaano adimtengan ti inururay tayo. Agsakit-kit din. Kasano nga ron itan, manong? Inton rabi inti pagnatayo. Awan ti agbalaw iti saritaan kan plano. Matuloy ti pagnatayo. Ang manong Jigo? Di ka nagkadkad. Kasapulan ta ti kwarta. At datan dito'y balay, dagiti agasawa baknang. Nagdakkel ti balay daw, anong? Wan. Nagadutig kakapintas agamit daw,
Natural, tabak ng dagat nga rod. Umay ka, sumurot ka kanyak. Unaan ta iti master's bedroom. Tara, Sam. Kuha, surutan ako na kwet. Kinayat ka. Ang mga numakaraing dagiti bumalay, ha? Ha? Sino kayo? Apay ngagdang kayo dito eh. Pagdataw manong Jico. Huwag nga rod, just kay... in Swiss na pa iti silaw. Agtatakaw kayo niya. Ay, pumanaw kayo dito eh. No saan? Malmalwan kayo babaan dito igam ko apang or. Manong Mario, ti babae. Anya pa lang ter Aramida, Adrian. Pabuksi tamon ti babae. Anya, sana mabalin manong Jico. Adrian, sika ka di dayta? Amo na ka, Adrian. Anya pa lang ti kukuam. Duka sa pulan na patayam. Patayamon. Sana mabalin nga damakailasin ka na ta. Delikado no sumabit ta. Sana mabalin manong Jico. Isuti inak. Umikan, pumanaw tan dito eh. Anya! Jak ninamnamang inam gayam ti katalag na Don Rodrigo ken Doña Beatriz. Jak matamo nga ijay gayam ti pagtrab-trabahon na. Iti lang amin cellphone kami ngagsarsarita. Sagpaminsan pa ikit diya. Iso ajak pulos na adan iti gundaway amang ibagaken ko na. Iti panang malmaltrato ni Nana Mildred kanyak. Kabayatan ti kadak iti poderda. Naimbag ka pa'y. Tanda pa ilang ti inam. Adrian, ha? Manong Diego? Anya pa ilang ti araramidam. Sublia mo ti inam. Siguradong urayan na kanday jay. Di mun sayangan na ito yakan ito. Tapno mga baruhanan ka, Adrian. Ay na, Adrian anak ko. Agyaman ta nagsubli ka. Amom ka di nagpanawagan nak iti istasyon ti radyo tapno masapulan ka. No, Costa. Amuyon nga awana kon iti poder ni Nana Mildred. Kinapudno na. Nagawidak iti lugar tayo. Tapno sukunan ka. Napanak iti balay da Mildred. Kat sigun kan ko na. Pimanaw ka kano. Gaputa sinakit mo kano ti panangungat na kan ka. Sana po nuday tananang. Ha? Ulbod ni Nana Mildred. Anya ti kayat mo asawan. Naulpit ni Nana Mildred kanyak nanang. Inaramid nak nga alila. Anya? Tunggal umawag ka kan ko na. Ket agsarita ta. Nakabantay kanyak. Tapno sana ka makapagpulong kada kayo. Ti awanan bain o Mildred. Isugsugal na pa'y dagiti kwarta nga ipawpaw ityo. Diyos ko, di man lang naasyan kan ka. Ti ayop a babae. Awanan bain. Sa anak pa yan nakalpas iti high school ah. Ta pinagsardeng nak. Sa anak to pinagtrabaho. Anya? Diyak magustuhan tinaramid na. Iti panangila ko na kanyak. Imbugaw nak iti bakla nakautangan na iti dakkalagatad. Iso day jay. Pimanawak iti poder na nanang. Pagawanan na kanak ko. Nagbidutak iti panangitalag ko kan kay ti dayjay a Mildred. Ibagak kadasar kan ma'am tinapasamak kan ka. Amok amawatan da ka. Patyak at tulungan da ka anak ko. Aw, manang alma. Aping nga ka manan ditaw eh. Awanan ka itibain Mildred. Aping nga ngagsipat ka manang. Anya tibasol ka. Nagpuskol pa ilang tiropam amang damag itibasol mo. Ha? Nagkita kaming iti anak ko. Ket imbaga na amin ngay nararamid mo kan kwa na. Ha? Manang alma. Kuang amin. Denggan na kuma. Apay anaaramid mo ti kasjay iti anak ko, Mildred. Nagbalinak anasaya at kan kakasgayam ko. Kabailak ngaklunan ti panang paspasakit mo kin ni Adrian. Ti panang pasardeng mo kan kwa na iti panagadal na. Uray permi asakit kanyak dagita. Nyamjak pulos maaklon ti panangilakom kan kwa na iti bakla. Tapno laeng agkakwarto ko. Manangal mo. Pakawanan na kuma. Inaramat mo lagayam ti awan kaes kan na dagiti kwartang impaw-paw ko para iti anak ko. Manang alma, pakawanan na kuma. Di ka madanagan.
Inuta kabayadan dagitay. Basta di na kumay dardaraw. Pangasay. Di ka madanagan. Saan ka nga idaraw? Awan dakas nga aramitakan ka. Saan ka abalsan? Tilaangan Diyos ti makaamukan ka. Gapu iti tulong dagiti amok, nakaturpos ti anak ko iti kolehiyo, kat isumatan tinangitalkan da sa Rodrigo kanimam Beatriz iti kumpanyada. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, gapu ta di na binaybayan ang maisadmak ti anak ko. Miss F, dahito man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Alma. Ken ka pagayam, Alma. At datay pagsasao nga kunanakat, ti tao ang mayroruman, Diyos ti manarakan. Makunak anagasat kayong agina, gaputa nakasarak kayo iti nasayaat ti panagpuspuso na. Iso ti nagbalin nga instrumento, tapno maragpatyo ti napintas a kasasaad ti biagyo ita. Subadan nyo nga rod ti kinasayaat da kada kayo. Ipakita yo nga saan daan nagbidot iti panangtulong da kada kayo nga agina. Alakas tan pagayam, Alma, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.